Nyob zoo ib tsoom mloog txhua tus sawv daws uas cov sib paub. Ntawm no yog kuv txiv ntxawm Nkaj Yis lub suab ua neeb. Txiv ntxawm Nkaj Yis yog kuv txiv ib tug kwv. Nws yog ib tug neeg siab dawb kawg, txawj neeb, txawj khawv koob, txawj qeej, txawj zaj tshoob, txawj txiv xaiv. Cov neeg uas nws mus pab lawm tau poj niam lawm coob tus. Hmoov tsis muaj peb tau tuaj rau lub teb chaws Amelikas no, nws ib leeg poob rau tom qab. Nyob nyob txoj hmoov tsis muaj thiab nws ho tau ncaim lub ntiaj teb no lawm tso peb sawv daws tseg. Peb tuaj tau 10 tawm xyoo no, nws lub suab ua neeb tseem nyob nrog kuv nraim ntawm no, es kuv muab tso hauv no rau nej sawv daws sib cog mloog es ho nco txog yawg tus txiaj tus ntsig uas tau pab nej lawm thiab na, ib tsoom mloog txhua tus sawv daws. Ua neej nyob ces muaj yug ces muaj tuag. Thaum rov lawm ces tej qub txeeg qub teg nruab nrog, xws li zaj tshoob txiv xaiv los txog kev ua neeb, kev tshuab qeej ces yeej tso tsis tau rau peb li. Nws mus li ces yeej coj lawm du lug. Tsuas tshuav lub suab ua neeb no kaw tseg xwb. Muab tso rau hauv no, nej cov uas paub kuv txiv ntxawm thiab nws ho muaj txiaj muaj ntsig rau nej lawm, mloog es nco txog nws thiab na. Peb mam ntsib rau lwm tus.